tervist, Otepää kestorme, Martin Teder. Kuidas kommenteerite tänast tappa saamist? Saavusime mängule väga heas koosseisus ja lootsime murul esimeses mängus anda endast parim, aga see kord kahjuks see ei õnnestunud. Et vastane mängis agressiivsemalt ja tugevamalt ja kahjuks pidime 1-3 kaotse vastu võtta. Aga muidugi isenesest oli meeldiv jälle muru.